Un otro politico cu a sirbi su pais pa hopi aña, cu e aña aki no ta mira eleccion 2021, t'e conocido ex minister y parlamentario Mary Wever Laclay, cu a fayece 14 di november aña 2020, di cual e tabata interna pa algun siman den Dr. Horacio Oduber cu e contagio di COVID-19. Su situacion a keda bay atras y di cual no a logra gana e bataya. Mary Wever no ta un persona desconoci den comunidad, a dedica gran parti di su bida na politica, el a sirbi su pais den parlamento y hasta como minister. Banda di esey ta un comerciante tambe y asina funda y desaroya Macy Fral pa hopi decada den gran forma. Un poco di historia di Mary Wever den politica. El a drenta politica na aña 1976 y na 1977 el a forma parti di e partido Ruba hunto cu Watty Vos, di cual e posicion di mas halto cu el a logra ariba e lista ta posicion number 5, cual tabata un di e posicionnan di mas halto pa un hende muher ariba un lista politico y ariba e lista di Ruba. E partido e tempo ey no a logra haya ningun asiento y despues a forma parti di partido avp. Entre aña 1985 pa 2005, Mary Wever Laclay tabata activa riba e lista di avp y a participa den shete eleccion di Staten di Aruba. Na 1994 el a bira pa prome biaha miembro di Parlamento di Aruba. Den di dos kabinete di Henny Eman, gobierno a cay, di cual e palabranan di Mary Wever e postema a rementa a bira e expresion di momento e tempo ey. Den di dos kabinete, den e siguiente eleccion Mary Wever a logra su cantidad di mas halto den voto, cu a yega na 589 voto y a bira minister di enseñansa den e tercer kabinete di Henny Eman. Despues di esey, entre aña 2001 y 2005, e no a logra mas ningun posicion den parlamento y gobierno y a retira na 2005 di politica. El a lanta e fundacion Stichting 18 di Maart, cu e meta pa mantene e historia di politica bibo na Aruba. E fundacion ta maneha e monumento na Lagoenweg na Oranjestad, e monumento 18 di maart, di cual tin 2147 firma di Rubianonan ariba e monumento. 14 di november aña 2020, e noticia drenta cu e politico, comerciante, ex-parlamentario y ex-minister a perde bataya di COVID-19 na Dr. Horacio Oduber Hospital. Otro politico cu e eleccion aki 2021 no t'ey pa biba cada momento y cada emocion di eleccion aki na Aruba.